Rwy'n tro gyfeillion, dyma'r siambr. Dyma sut roedd siambr yn edrych ar y llun hwn. A wedyn, na chdi, dyma ble roedden nhw yn rhoi beth ar pobl ar y meirw i gyd. So, os rydw i yn mynd i mewn rwan, dechrau tir mewn un. Hwna di, cerrig. I gyd allan o cerrig. Os dwi'n edrych o fyma, dyma'r cerrig ma. Waw. Bendigedig. Ond mae'n anodd i deud. Os oes yna markings. Dyma'n siwr iawn. Wel, dyna ni.